Re a leboga mswara marapo morena Masha. Ke dumediši ba ga maimela banyadi ba rena ba difokeng batho ka moka ba go tswa kgole le kgausu ke le dumedišeng bana bešo leineng le le botse la morena wa ka Jesu Kriste. Amen. Hallelujah. Morena banyadi bana ba tlile mo go wena o ba itle go kopa lenyalo la bona le hlogonolo. Hallelujah. Jeffrey programme ka se tswele pele ga sa ba ra opela koshi. Morena banyadi bana ba tlile wa mo wena ba tlilo go kopa lenyalo la bona le hlogonolo. Ayogele o batswamile mirapelo yabo na ya yale baikasele mpotsa sebele uri bahle baitse. Hallelujah. Hakere sama thomo re a leboga Mr. Maimela ga mmogo le mohumagadi modirong motse o le no gore le ba babedi la dumelelana gore le a o dira jwale. So re le lakaletša sa mathomo mahlatsi le mahlogonolo ka re go lenyalo la lena le le botse because mo ke mathomong ke a tseba gore kgale le le mmogo mara la dira gore le tšee decision ya gore le formalize taba ye ya lenyalo la lena. So ka lebaka le bjale ka ge moswara marapo a boletše ga ke tlo tšea nako e telele maabane ba nyetše kwa ba role direng tše di botse ke a di bona and ke a tseba gore reng ga e roše ke motho fela e rošitše ke moruti. So moruti o dirile mmereko maabane wa gore banna ba banyale monna o le mosadi o banyale ba be se ba le go sona le holo. Ke a tseba gore gape maabana ba tla le kwa go bontšha gore ba dira covenant bona ile ba babedi gore e tlo ba selo ka se tee e ka se a hlwa ile mang le mang e tlo ba selo ka se tee go tloga jwale ba tlo phela mmogo ba swere bona phelo jo ba ya pele le bona. Ga re bala mo pukung ya Proverbs chapter 18 verse 22 e re who finds a wife find a good thing and obtain favor from the Lord. Ya hweditše go mosadi o hweditše selo se se botse monna gešo batho ba kitima mo ba tsama ba nyaka basadi a ba ba hwetše modimo a le hlogonolofatše jwa lentšu la modimo ga re lebala mo le re ya hweditše go mosadi o hweditše selo se se botse. Ke rata gore ya nthaetše monneng ke rata gore ya se ka ba le disturbance gore ena le mosadi ya go ba nthaetše. Jeff ke kgopela gore le lebelele mmono ya hweditše go mosadi o hweditše selo se se botse wa tseba le wena ba kitima mo thoko ga lepelele ga ba hwetše basadi. Hallelujah. Ka lentšu la modimo le re ya hweditše go mosadi yena o hweditše selo se se botse ka mantšu a mang ba ba sa tšwa go ba nyala bo ka re ba ka kitima mo ba tsama ba nyaka basadi ka gore ga o hweditše mosadi lentšu la modimo le re o hweditše selo se se botse. Jwale ga o hweditše selo se se botse o ka dira jwang ka sona na? Wa se hlokomela, wa se rata, wa se tšhireletša, wa dira dilo ka moka
tše di swanelegileng gore o di dire mo selo se botse se o se hweditšego. Moswadi a ke seng ka moswantšhaleng tšhelete o na le go no kry-a o lebetse walate koloi ya gago no kry-a ka nako tše dingwe o sa nyako o sepela ka yona mmereko o berekago o ka no tlogela at any time mara mosadi ye o ka se tsogo o mo tlogetše because lentšu la modimo le re o hweditše selo se botse se o tshwanetšego wene gore o se hlokomele. Ke puku a se nna ya baprobopia e rego ya hweditšego selo mosadi o hweditše selo se botse. Ke rata gore ke ba lemoga bere, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife, and they shall become one thing. A re monna ya tlhoe batswadi ba gagwe lentšu la modimo a le re monna ya se ka tlhoa e tla mo le re ya hweditšego motshadi o tlo tlogela mmagwe le tatagwe a ba le responsible kore ka mantšu a magwe modimo o etile responsibility ya gore o hlokomele mosadi mara a re gore o tlhoe bana ba geno because batho ba ba bolela ba re botse ga o nyetse go ga o santse o tlhoe ga geno o se kwa tlhao ya ga geno o se kwa tlhao bona mmago o se kwa tlhao boledišana le batho ba motsa geno mara lentšu la modimo le re o tlo tlogela mmago le tatago wa hlokomela mosadi wa gago ke gore ka mantšu a mang a ba le make-up a ba gabotse kole ya gagwe ya ba le petrole a kgonwa mmerekong a se a ba a kwata ka lebaka la gore o tlogetse dilo ka moka wene o hlokometše yena modimo a lefa gona lofatshe ka lebaka leo go raya gore modimo go fele responsibility e kgolo bjale ka ngwana wa gagwe gore o tsebe gore bjale go tloga bjalo o tlo dira ka mokgwa modimo a re go dire ka gona ka lebaka le o ka re ka se tshwareleletša because batho ba bantši ba ba ka gara bothata ka gara lenyalo because ba re kotse ga motho mosadi re kotse ga monna monyetši ko mokana ba gabja ga ba sa leselo ga go ka mokgoo goba monna yena gore ga o monyetša tšile o yang ga gele gore no o ya ga gele jwang ka re go nyetša mosadi a se wa mo reka o monyetši o mo rata and o tseba family ya gabe o tseba le ditlhoko tša family ya gabe so the day ya re ke sa ya tswaing o ne o le kolola pele o boa tswaing because o a tseba gore o na le monna ga a tloga brongore a re ke tla ka mo gae wene o ne o le kolola pele wa gago because o tlo boa a se gore ke gore ke tlo ba le kgoba la gago wa hwetša la ga o santse o apema o kry-a o lebeletse tv we o re ga a tsena gore no gape nna a se ka baka dia seo modimo go feel 10 fingers gore dikamokana ga tsona diatla tša gago di berekiše ga e ba o bereka over time goba o bereka night shift dira bana ba se ka ba robala ka tlala because wa mo rata motho so o mo nyalela gore e tlebe le kgoba la gago o mo nyaletse gore ke mosadi ya gago o mo rate e be sejuana se bohlokwa sa bophelo jwa gago so ka lebaka le ke le ra gore monna gešo re a go lebogiša ka gare ga se modimo wa go fele go sona because ke šetše ke boletse gore batho ba bantši ba re kotse mohlomongwe ya lenyalo le boima lenyalo ga le boima ga gologolo sa mathomo-thomo ke gore le tsebe modimo sa mathomo-thomo ka magare ga ntlo ye ya lenyalo ke gore o tsebe modimo ga o tseba modimo mosadi ya gago o tlo mo tshepa ga o tseba modimo monna gago o tlo mo tshepa a ka se re ga a tswile wa šala o kukuna o tšea cellphone o setšha o ka re go na le batho ba o itse go ba mo founele and mosadi a ka se re ga a tswile le wene wa šala o tšea phone ya gago o setšha o sa tsebe gore o nyakang ke mosadi ya gago bona gore go tletše jwang lekgolo bona gore go tletše jwang o tlogetse batho ka moka ba mo staterala a nyala wene so there is no need ya gore o se kwa motshepa because le kgolo bontšha motho mang le mang gore nna ke na le mmamorato wa ka ye ke dikgethetšeng yena ka gare ga lena ka moka gore ke tlo mo dira molekane so ga ke tlo tšea nako Mr. MC o šetše a boletse gore nako e re eme ka phefong ke nyako tla ke fitlha mafelelong ka lengwalo le la 1 Corinthians 13 4-7 love is patient and kind. Love does not envy and boast. It is not arrogant and rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoings,
but rejoice with the truth. Love bears all things, believe all things, hopes all things, endure all things. Ke lerato la Modimo leo. Na le ke kgopela gore le kgotlelaneng monyadi le monyadiwa. Se ke la boast mo ga re nna ke gale ke bereka ke a bereka nna a ka se a ntira selo. O wa re nna ke na le degree nna papa o nkisitse sekolong ka sa ntira sela di thuše selo ka ra lenyalo di ka moka. Se se thušago ke lerato le Modimo a bolelago ka lona mo a re le patient le rena le kgotlelelo le dumela tsohle lerato la Modimo ka re go tlo fihla nako le gone di better step go tlo fihla nako gore se ka ba la better step o mongwe a se ka ba tšhaba nne a tsebe gore ke lona lerato le a te tshwareletse ka lona Modimo o tlo le dira gabotse ga le ratana ene ke kgopela gore mo go lerato le kgotlelelaneng because batho re na le diphoso tse dintši so lebakeng la jwale ke tlo kgopela gore baruti ba emelele ba tle ka mo pele re rapelle banyadi ba and then ko moka go fele ga re ntše choir e re fa music re ba rapelele re ba kgopelele go Modimo gore Modimo a ba thuši ka gare go tsela ye Modimo a ba dire ka botho ka gare go tsela ye because tsela ye e na le dithaba e na le medi ya rotoga e dira jwang ene dinnete tša tsela ye di tswelela go tloga le kgono go ya pele because ke kontraka ye ya go tloga le kgono go ya pele ene ga e bonolo gore o ka e kgaola kontraka ye bjale ke kgopela gore baruti ba emelele ba tle ka mo pele re tlo ba rapelela batho ba gore Modimo a ba thuši ka gare go lenyalo la bona ba tsebe gore le ga o ka ba diedi le ga o ka ba dipula le ga o ka ba difako Modimo o bona le ga o ka ba maaka Modimo o bona ene mosadi a tshepe monna gagwe monna le yena a tshepe mosadi wa gagwe ene mosadi a fitlha mo a tsebe gore bakgotsi ba gagwe ke bona ba ba mo ga maimela o rate batho ba mo ga maimela Jeff le yena a rate batho ba ko ga geno le sepele mmogo Modimo a le dire gabotse so re tlo no bina pina baruti ba tle ka mo pele go kgopela le advance nyana le eme mo then baruti re rapele monyane le monyane ba go kgopela le tle le nyana mo baruti ba le rapelele Modimo a le hlogonolofatše Joko okay le ka re binela bana besho ba rapeleng ka moka ka kana ga nna rapelele nna ka re go tsela ba le go lo fa a rapelele Re a leboga mantšu ka pastor Masha ntate Masha le ga ke be ke bolela mantšu a gore re kitimiša nako mara ya gago item yona ke it's the main one
le go ela nka ba o etšenyana ganyane ka lebaka la gore this is the main item ya go aga batho ba empa fela go šetša o dudifa sa gona taba mantšu ka mabedi ka mararo ao ba boditše go ona ke dumela ke re ba kwele mohlomongwe ebile o sa re bona fela le rena o sa re aga ka ona mantšu a gagologolo jwang mantšu a ke a tšerego ka gare ga polelo ya gago ba theye lenyalo le godimo ga modimo ka go dira jalo gona ba tla phela lebile ba be ba bonde ge o nyetse jale le a bonda you live together le mosadi wa gago o seke wa hwetša o tšea nako e telele o arogane le yena ga o le kwa ditšhoming o bone o laela ka 7 o raone go lokile ke a ba tseba mathaka a gae bana le gore ga o titafola ga ba ra o titafola o kampiana wa rena go lokile o kampiana ra ke tietafola ke polelo ya mo state rara wa se tsebe go tietafola o go laolwa ke mosadi e ba re ke a o tietafola ge mosadi ya go laola jalo lebakeng le ga ke kgopele ragadi nke a tla ba rete DJ ka tšeletša manyalo ge o le gona fao dumela ke re o ka mo tsentšha ka koša e nngwe ya legare ye bogale ragadi a tle a ba rete le ge mo go bonala e ke o kare ga se ka fiwa leina la ragadi empa ragadi yena wa tseba ga no tla DJ wedding song ya go batametša ragadi ga sa ipeakanya ragadi e re no tšwa re mo fetile gape pheko maimela batamela ge ragadi re sa mmone pheko maimela gape pheko maimela Sorry you ale DJ, sorry you ale. Awa, o to re fa sereto sa ba ga maimela. Agi moyo go ke tsamang go hupila ke tsena mo. E bile mo se ka go ke rang ka o so ka ndimelle. A ke ri bana ke dela bo tare go khoshi. Ke ra re ba mo ga masha. Ha ile re ba shotha go eketsa khoshi. Ba ba shotha go eketsa khoshi ba se ka tala na re. Bangejeje khoshi ya ka shi na re bana ba khoshi ba magapane ba magapa ditseji a o gapa mafisha a lomeletša a gapa le tša begolo gagwe twa mmadi a dikgopo le maropanyana a sekwe mosetši o bolla wa lla o re nka bo ke tšo bolla twa mmašotwana šotu twa šotwana le nkokotwana ba re šotwana le leemetseng ba re leemetse mešhape ya banna ba ga gešo re boa lephata la moriana kabu la mahlako maepelwa malewa ke mohlwa dithuto go bola ga gešo nate e lomme ngwetše sebopo ngwetše ya bapola mokaka jwalo ka namana a kgomo ke thamaga ke kgotletše ke nokana mamolopo ga ke noe ke a ila ka tlase thuhuine moselametsing ka boditse a foka kgafela ka re kgafela le ngwana madikadiko wa teng nkope ke tšhidi ya bolala ke letsompiri ga ke rwalo ke a imelwa nkope ke morwa sege sa malebaneng ba re o lebane le motsagaboa ga mafolo ntitswane wa ntlaba mošemane ntitswane ba re ga a ka ehlwa le motho sekgwedi la phirima ntitswane ga letšatši lepheka o motia ka thokaru ntšhagamara ka mara wa le gore re tseba ga botse phego re le bona ba tswa kae jwale go latela malome jwale madi manase ke tshepa gore le ena o gona o a tseba gore o gona mo programming a ka batamela malome a tla fa polelo
Madimanasi batamela o tlo fa polelo jwale ka malome ke tshepa hore gona kgauswi go bona kwa gae ene ema mo lebelela ka mo TV o mmotši sa mo lebelela mmotši shu ke rata go dumediša batho ka moka ka mo tenteng e botse ye ke yena malome o malome majadihloogo shu o tsogile maitiela hloogo wa moswa jwale o sa buile le kgono le ke letšatši la pheladi le Jeffrey re a ba lebogiša re tletše ka lethabo fela kore ga re lepolelo tše dintši nna ebile ke kwa ke tletše lethabo kudu gobane o pheladi o tlo nkoketša o tlo nkhwetša le kgono ke ne mosadi ya gešo ke ne motlogolo o le gore ka moso re tlo mo roma a ne a tla romege e tlebe mosadisadi fela ke none ya ko šia mantšu a mabedi go pheladi ke re pheladi ke go kgopela taba e te fela tla go age lapa la Maimela tla o ipee ka fase ga mmago Jeffrey le papago Jeffrey o seke wa ba wa kwa mabare ba re kua le kua batswadi ba gago ke bo mmago Jeffrey mokgotsi wa gago o motona-tona ke mmago Jeffrey o mo hlomphe ka matšatši ge e le bontswaki le bo Alice le bona ke bana bene go tloga lekgolo wena o se ka be wa itšea gore ke wena ngwetši o tšee gore ke wena sesi wa mathomo wa bo Alice o ka tseba ka ona tsela eo wa ipea ka ona tsela eo ba se ka tepotša gore ke wena ngwetši ya ba Maimela o tla bona o tlo phela gabotse ba te tšea gore ke wena morwedi wa mathomo wa ka mo lapeng ke a leboga gape ke mistress wa kwala gore o bolela mistress mantšu a gago a beile gabotse majadihloogo gagolo jwang a kgopela yo monyadi wa gore a tla age lapa la ba ga Maimela wa ga lapa ngwanešo le go hlompa monna e ge re bala baebele ya rena e re botša gore ke go botse be mosadi a hlompa monna e yena a rata mosadi alright no a ba lentšhe ke timiša ke naboga ke moka se sa re fišiša kae mafelelong a part 1 program ya rena e na le karolo tše pedi jwale re lo tsena go karolo ya bobedi empa pele re sepela go ya ka lenanego ka mokgoleleng ka gona go na le ba nkgopetšego ba EFF ba re a e sa le ba etla ka 9 o'clock gomme jwale go na le mo ba tšhabišeditšeng gona ke ilo ba kgopela mo item number 7 re tla boela morago go di-item tša rena go bitša ba tšeakarolo go ya ka mokgwa ba leng ka gona ke tshepa gore lena ba EFF le kgauswi
ke tshepa gore le kgauswi re ka se lemele batamelang jwale ka ge le kgopetse moemedi wa EFF ke tshepa gore re ka se lemele jwale ka ge le kgopetse DJ molodinyana wa gore batle Give over water. Economic freedom fighters. Give over water. Bantu Puleng, Babina Puti, Bamaimela, Babina Holo, setšhaba se se tswa go gole le kgauswi baruti ba gona fa ba go phološa meboya yeo e timetšego ba economic freedom fighters, the third largest party in parliament, but the most effective opposition party. Le lena ka moka ke a letamiša ke kgahla ke polelo ye e bolelago ke moopedi ya gore o nkgalema ka bogale. Ntumeleleng ke be brutal in my speech. I'm going to be brutally honest. Ge ke tla mo ga ke tlo bolela dipolitiki ka gore ntate Maimela ke a mo tseba ke moruti gomme ke tsena ka mo ke no kwa gore ke bolele tše di bolelago ke mangwalo a makgethwa. Morena Jeffrey Maimela ke a go leboga monna gešo ge o ile wa kgetha go joina lekgotla le gobane lekgotla le le nyaka banna ba go ba responsible ba maikarabelo ebile ba go rata le dibuka. Ke bolela jwalo ka gore kua mangwalong history ya motho sa le senyega ka banna ba go hloka maikarabelo. Go bile monna ba re ke Adam o no re ba mo file melao ga botse ebile yena a fele ke modimo straight e se go second hand information tše re di hwetšago a tla no šwahla ge a botišwa gore gane gore mo šwahla bjale ka bodi a lebelete a no re bothata ke mosadi go na le mogalabe ke kgoši Ahasuerus kua lengwalong la Esther. Mogalabe o rile go kwišwa bohloko ke mohumagadi wa gagwe wa city a fiwa keletšo gore a nyale mosadi wa bobedi ke ra mosadi wa tlo go mo dira mohumagadi. O ile a nyala Esther gomme Esther ga ya pele a bua a rela kgoši Ahasuerus a re gomme monnašo o rata ge setšhaba saka sa gešo se fela. Jwale Haman o ile a loba tšohle a ba loba le bophelo e be le lieutenant ya mošate. Go bile le mohumagadi yo mongwe yo a bego a bitšwa Herodia o rile ge morwadi a gagwe a bina gagolo a kgahla kgoši a rela kgoši a rela morwadi ya go a re na ke go feng ka gore ka pina ye wa go e bina ka gona ke kgotsofetše ga e šita le hafo ya mmušo wa ka nka go fa mosetsanyana ka gore a boditšwe ke mmagwe a mo tšhetše moya o mobe ka ge a gana ba rawa tšeo di dirago tša gore o tlo tsenele ngwane eno ga se segaga borena di tšwele tseleng ge go bolela Johane Mokolobetši a re go kaone ge o nyaka go nteboga mongaka o no nteboga ka hlogo ya Johane ke ra gore o nkwe gabotse ge re tla ka Afrika Borwa ya lekgono go ne mosadi ba re ke Tutumiene o sale a swara segopi a gopišwa ke finance minister Nene gomme a re ga a kgahla mopresidente wa rena Jacob Zuma ga re tsebe gore ba ba kgahlana ka eng gomme ga a botišwa gore na bjale Tutu ka gore šifa o ntirela tše kaone
na ke go leboge kae ga shita le South Africa nka no go fa yona gomme tutu a re gomme ke o ka nteboga fela ka hlogo ya finance minister nene gomme nene a rapa mošomong ranta ya wa the economy got jittery and the rand plummeted to an irretrievable level jwale magagešo di ka gare ga crisis because some individuals chose not to be responsible ba kgetha go kgatla dikgahlišo tša basadi ba bangwe ba rena re be gore tšea gore ba re monna hlogo ya gago ke Keresete o thetšena go feta ba bangwe bona ba ikgethela go laolwa ke basadi gomme ba sa ba laolele mo modimo a ratago ba re go kaone re rekiše nagae dikgetho di etla ngwaga o tla go magagešo go tswa go lena gore na a le kgetha gore nagae e nape felelele sa ruri na gobane rena batla gore na ba sebela ba re dirang #Zuma must fall ga re tlo thuša motho go uša presidente ya gago rene ya rena ke Julius Malema bona ga ba nyaka moraka ba morake ka la bona gobane ya rena ke #ANC must fall ke a leboga Hey, ba tla re teiša ka ANC ma ha ANC ya ka be e le mo le yona hey go tla tswa le rona empa ga go ne taba tšeo a se tša rena tšeo lebile a se tša lehono tšeo rena ya rena lehono mo re nyadiša Jeffrey Maiman Jeffrey nke le tamole gannyane man a ba le bona ke re ba ba se gona kwa ga Ntšhabele Maabane le no try mola mojako ka goša mastroi a lena a le agelela and then ba bang ba kgono le bona nyana gore le be le binabiwa Maabane DJ nkono ba tiela ya bona especially ba no itamola gannyane fela le mastroi le emelele le Terry Jeffrey
tini untepisa sela lesela impawela kaopeta tini isili matamulomo isili matamulomo isili matamulomo yela ule matamulomo isili matamulomo isili matamulomo untepisa sela lesela impawela kaopeta tini untepisa sela lesela impawela letšatši le ka ba latala nyako dikela re se ra bona diaparo tša bona tša go change nyaka gore ba change di felelele ka moka ga tšona re di bone ke tlo ke tima ka lebelo le legolwanyana go tšwa mo ke ilo kgopela miss maimela ana a tega mmogo le mr madinoge isaac go tlo ba amogele madigwe isaac maimela rena o kgopela tšhireletšo gore a kgone go tielela mmileleng yona pele a tlo bolela amen ke eme mo go amogela phelaji jole ka ngwetsi ya gešo le nna se ke godile ke re phelaji le nna ka fela ke go šupetse ke re pheladi dipatošidi le wene a re ya mosadi ya gešo tshwana kgona ne ba nthuta ne ba nnea dipote mafetlho o ka ba re ke fetlhe ba re ke dietsa jwang so ke rata go no botsa phelaji re phelaji tlo tsamaya mmogo ngwanešo ke rata no go botsa re phelaji ra go rata ra go amogela rata rona o joina this bomakoti ba maimela and o tsene o be strong man, be strong and be a woman, amen. And ga go ke rata go encourage gore o rate modimo and o tshabe modimo and se go ka moka o ikokobela tse modimo o tlapele o ikokobela tse family ya ga maimela mamogolo le ramogolo so o ka ka manane ka ditapisi tsa gona ka tsena go botsa phelaji gore ga maimela go mnate so ke rata go botsa phelaji gore dula o fisha o tonya go le jwang so o tlile mo ka lebaka la gore o rata monna wa gago and o tlile mo ka lebaka la gore o kušisa gore nyako ba gago o te kušišitša o tla mo ga maimela but even hiccups di le gona bophelong mara botsa modimo tlabong ka moka ke ena tla go pele ke rata go botsa gore phelaji bo makoting ka moka ke emetse bakoti ka moka ba ga maimela and rata go botsa gore phelaji you are welcome re a go rata nako e re phetseng le yona up to so far rata go amogela semmušo dula fase gore tlhekge go tseba re fitlhile ga gona mo yang wa ba go fišana ka wena te ba go tonya botsa modimo botsa mathata a gago ka ba re lentšu la modimo no bolela mantšu ya gore di ba le kudutong le morena wa gago ka lebaka la gore sometimes o ka tšhabela go nna ka go kgala go na le batsadi ba e leng gore ba latlhile bana ba babelege ba ba rata so o se ka ithekga ka nna
sometimes o ka re o ithekgile ka nna ka chiefta wago so ke no gopela rena mathomo-thomo fo re thega ka nna ithege ka modimo tea modimo lapeng la gago o lebe o mmea pele ke rata no go botsa go tlhomphe monna wa gago le ka Jeffrey ke mo rata gagologolo a ke tsebe ke itireng ke a mo rata Jeffrey ke mo rata from deep from my heart a ke tlhoka saka sa go lekana ke tsebe ke direng ke gafela ka noši lapeng la lena ke le bušetsa mahlatse le mahlogonolo gore modimo a le dire ka motho ke a leboga go fitlha mo amen ba re godisitse jwang ka magae ene a senke le tšatši le le one wa bona mmangwane le rangwane ba kitimišana ka mo motseng a senke rano kwa ba re no ba fapane ka eng mama le mmangwane mamao e be le bagotsi ba bagolo too much ke ba mo go šadi ka moka e kere ke ya go rangwane ba tseba gore no ke ya ka gare ga motse wa tlhompho le wena go itla ka bua gae ba tseba gore ka moke ka tlhomphong re godile jalo re gopela gore se ka ya senya se se botse se ba se thomilego gata mohlaleng wa bona